umugambwe sawanya FRODEBU nyakuri ngo ntibazohiganirwa intebe y'umukuru w'igihugu ariko rero ngo ibindi bibanza byose bisigaye bazobihiganirwa. Ibi bikaba byashyikirijwe na Kefa Nibizi umukuru w'uyo mugambwe mu kiganiro yari yahaye abamenyeshamakuru. Reka tumwumvirize. Umugambwe sawanya FRODEBU nyakuri yagiyandadaye wihweje ibihe vya politike igihugu cacu kirimwo n'ingene amatora y'umwaka wa 2020 atunganijwe uramenyesheje abarundi n'amakungu ibi bikurikira. Ubwa mbere, umugambwe sawanya FRODEBU nyakuri iragiyandadaye ufatiye ku kuntu igihugu carongowe kuva cikukiye gushika ubu, ubona ko amatora y'umwaka wa 2020 ari akaryo keza ko gutera yindi ntambwe mu kuzana amahinduka akomeye mu itunganywa ry'igihugu cacu. Ku bwacu guhindura abatwara ntibimaze kugira dushikane igihugu cacu ku iterambere rirama, ariko kuzana indinganizo nshasha mu vya politike, ubutunzi n'imibano ifise akarusho ku vyahahora nivyo bizotuma abarundi batunga bagatunganirwa. Ubwa kabiri, ishigwa mw'ibwirizwa shingiro ry'ikibanza c'umushikiranganje wa mbere arongoye urwego ntwaro ashigwaho abanje kwemezwa n'inama nshingamateka na nkenguzamateka n'akaryo keza ko guteza imbere abarundi bice mu gukomeza intwaro ibereye ifatiye mu gutunganya ivy'igihugu mu muco no gukomeza ibikorwa vya leta, kuko umushikiranganje wa mbere agenzurwa neza n'abaserukira abarundi vyoroshe. Tugiye rero kwitegurira neza amatora y'abashingamateka n'abakenguzamateka kugira dukomeze iyo ntwaro yubakiye ku nama nshingamateka, ku nama nkenguzamateka no ku mushikiranganje wa mbere. Ubwa gatatu, ibihe vya politike Uburundi bwagiye buracamwo kuva mu mwaka wa 2010 nuko bikenewe gusubira kumenyereza abarundi gusangira ubutegetsi imbere yuko haba amahinduka akomeye. Vyatumye umugambwe wacu ufata ingingo zibereye wisunze ubwitonzi bwaranze incunga ya demokarasi nyakubahwa Ndadaye Melchior. Igihe yagomba azane amahinduka akomeye mu butegetsi bw'igihugu, yabanje gusaba ko hobaho ikiringo co gusangira ubutegetsi kugira abarundi bamanze bamenyere intwaro rusangi. Nta utazi amahano yakurikiye iyankwa gico ciyumviro. Kubera izo mvo zose, umugambwe sawanya FRODEBU nyakuri iragiyandadaye wafashe ingingo yo kubangira kwitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu, ariko ugiye kwitegura bimwe bikomeye amatora y'abantuzi ba komine, ay'abashingamateka n'abakenguzamateka. Ubwa kane rwo bwa nyuma tuboneyeho akaryo ko guhamagarira abanywanyi bacu bose gutegurana umwete n'ubwira amatora twimirije kugira tuze turonke intsinzi itagabanije mu bashingamateka n'abakenguzamateka, gutyo azoba ari twebwe dutanga umushikiranganje wa mbere, hongere hajeho leta twumvikanye ko nuzoba yatsinze matora y'umukuru w'igihugu. Kuvyerekeye amatora y'umukuru w'igihugu, inzego zirongoye umugambwe zigiye kuvyihweza neza, tukazoza tukamenyesha inyifato izogigwa igihe kigeze. Murakoze. Mpereye kuri Ezekiel wo w'iradio Isanganiro yatubajije yuko iyi ngingo dufashe idashobora gutuma ica inkokora abanywanyi. Mu bisanzwe umugambwe sawanya FRODEBU nyakuri yagiyandadaye n'umugambwe ushira imbere demokrasi. Mu gufata ingingo rero ntangira ko kumbe n'iki kibazo ca nyuma cabajijwe na Fiacre. Ubwa mbere ho twumviriza abanywanyi b'umugambwe ivyiyumviro bashikirije, hanyuma ico nabandishwa Fiacre tukiri ngaha nuko iyi ngingo yafashwe n'inzego zifitiye uburenganzira, turavye ivy'amategeko y'umugambwe, tukongera kandi tugafatira ku mpanuro zitari nke twagiye turashikirizwa. Harimo abaje ati mbega niyaza ko ari Emery yacashamo ikindi kibazo, aravuga ati mbega ubwo suko mwabonye mutazava mutsinda muri ayo matora, icatumye ngingo ni icahe?
nibaza ko mwasomye neza itangazo cyangwa mwanaryumvirije twebwe nagwa nsigure gato ga mwumve ko niho hari ikibazo gikomeye cyatumye ngingo ifatwa uyu mugambo wacu FRODEBU nyakuri yagiyandadaye murazi yuko icana gatatu nyakwiga ndadaye Melchior azana demokrasi hariho ubutegetsi bw'umugambwe badasigana iprona hanyuma rero abanywanyi barahanura bati twitegereje ingene ubutegetsi bumeze turabona ko atakibazo uca tubutsinda mugabo ntitubona ko bizava vyoroha ko bakira ugutsindwa abavyibuka muri mwebwe harabayeho ikiringo gitoya umugambi ico gihe witwa FRODEBU bagenda baririmba bati intwaro fata kibanza ubunyene mu nyuma cakanya baca birihagarika kubera yuko abarongoye igihugu bari bavyanse ico gihe batinye iki bavuga bati nitwabakura ubunyene batari bavyiteguriye bavagira amareaction atameze neza igihugu kije mu ngorane kandi mwarabibonye umugambi FRODEBU waratsinze w'ico gihe ivyakurikiye mwarabibonye uyu munsi rero kuva amatora y'umwaka wa 2010 harabaye gusamara kwanye politike barava mu matora biza gutuma haboneka umugambi umwe usanga abamustanteri bose ari gwabo ufise majorite muri leta majorite mashinga amateka abatwara nk'amasantere do sante amashuri abakuru imitumba bose ari umugambi kwera indi migambi yavuye matora ivyo mu mwaka wa 2010 ivyo mu mwaka wa 2015 ubu rero twebwe ntabwo batwari dufise yuko tugiye matora dushobora kuyatsinda yose yayo umukuru w'igihugu y'abashinga amateka n'abantu ba komine mugabo abanywanyi bari geno hino mu gihugu baravye ingene abanyagihugu babaye batugiye bati aba bantu tukabatsinda burundu bunye twamanje kwamenyereza ubutegetsi busangiwe birahava biza gutera ingorane haba bitahura n'abatabitahura abatazobitahura rero bashobora kuzana ibindi bibazo tutazi bati baduhakara bati igiti gitewe mu murima ugira ugicuka nakweza guhonya ibitoki canke undi murima umanzo hagica amashami kigasigara conyene hanyuma kazogihenura conyene mu nyuma ubu rero tugabanza duce amashami abashinga amateka abahanuzi ba komine na mustanteri dutsinde none mu kwiguyire banga azotwarira hehe ariho turi akende gushika gushikanganje wa mbere bizosako ibizo ni namashinga amateka atari twamuhaye ntibizokunda ashizeho leta nizo tuyirahiza zo tuyirahiza ico gihe tutavyemeje ntibizokunda none twiga turitera ingorane z'ubusa tubona dushobora kubanza kugenda buke tukamanza tugatarira hanyuma igihe kigeze tukaba turaba ingene tworangiza vyose niyo ntumbero nyamukuru rero yatumye dufata iyi ngingo kuko ivy'amatora harawaje ngo babona abantu bose ngo ariko batama kandidatire burya ibintu vy'amatora biraba igihugu si ibintu vy'urufatana mende si ibintu vy'ibishobisho umuntu amaza karaba neza mbega nkeneye iki abarundi bakeneye iki ikintu ca mbere dukeneye rero nuko abarundi batekana ibyo batekane nuko ubu tugomba tumaze tuzane hari bavuze ati mbega ko tubona ubutsinze aca twara vyose ubu gusanga ubutegetsi buzogenda gute twebwe nitwemera vyabindi bangubiga nta biganiro dukeneye kuko ubutegetsi bushigaho n'inzego dufise n'amashinga amateka ko ari imanza gutora umushikanganje wa mbere uwo muntu azoba yatsinze azomucisha he tutamwumvikanyeko umvizo ngo azakizifise hehe hagaze kurahiza leta tutavyumvikaye twatsinze mu n'amashinga amateka amateka azoyicishe nukuvuga uzoba yatsinze amatora mu kigihugu avyumva atavyumva azotegerezwa kubanza kuvugana na twebwe ko azatwatsinze amatora ashinga amateka n'ingoza amateka kwa kefa no musi mu kuyakarenye mu matora y'umukuru w'igihugu seni hari ivyo ibasaba kugira ngo mukwize kugira ngo mushobore guhigana ico kibanza no musi nta barundi bava bibazatingira ngo habaye ikibazo c'uburyo nagomba ndakubwire bije twatekanije yo gushira amatora y'abashinga amateka
ni nk'inshuro mirongo ya kosiyo itangwa mu kw'igihugu. Ivyo twe ntabwo nimwe twari dufise mugabo ni ntumbero y'imikenyero ya politike ubundi bwobwo none ndakubaza ikibazo wewe witoje ukaba ukeneye gutsinda nuko ufise n'imiburiburi abazogutora barenga umuriyoni abo naho bari gutanga interano y'amajana 500 kandi ivyo barabikoze wewe ubaca turonka amafaranga na gute uba twakugira impungenge zahe zo gutanga ivyo bisabwa na cece ivyo amafaranga aho nta kibazo kirimwo mugabo twabashikirije neza impungenge za politike umugambi wacu ufise aho tubona yuko bikenewe ko dufata ingingo zirimo ubwitonzi bwinshi mu mabare kondaruze kandi akabazo cyeni ubira bivanye neza no muratanga uko muravuga mu twe twabonye yuko twoshira ingufu mu yandi matora kugira ngo abashinga amateka benshi muri abashinga amateka benshi twe mu natwe mu bashobora gufata ingingo n'ikibanza cy'umushikiranganje wa mbere ushobora no gushikira twarabonye mu matora akunze kuba ngaha iyo abantu bamaze kwihangiro y'ibyo bifuza muri politike bakunda kugenda gukora bomba bigaca bigusha ntibigende ntibaronke bimwe bagomba bagaca basokora mu matora cyangwa ugasanga bitaye muri za politike bamwe mwiteguriye yuko nibitakunda ko umurongo w'abashinga amateka benshi ko muzobushira ntashitse ubwa mbere ngera kwisho kibazo wibuke yuko n'aya matora twayatujemo y'umukuru w'igihugu ubu dufise abakandida bashika 12 canke barenga muri bo hazotsinda umwe uko bigenda ko hazotsinda umwe ibi vy'abashinga amateka navyo nyene byo biranoroshe ariko twebwe twabishikije kuva kera ngo banabisoma amajambo yumvikana abantu bavyumve umugambo wa FRODEBU nyakuri n'umugambo ushira imbere intwaro rusangi ya demokrasi nukuvuga yuko duha ijambo abarundi urubanza abarundi baciye nta numwe ashaka kuruvuguruza ahubwo tuzoba mu wa mbere kurushigikira uko bizogenda kose ko turabizi yuko mwihiganwa ingwanda dufise nyamukuru nuko tubona muri politike hari abantu usanga batiteguriye gutsindwa bose abiteguriye gutsinda gusa bizame dutengwa ni vyiza rero kwitegurira gutsinda ugategura ijambo uzovugira utsinde n'akajambo uzosikiza watsinda niho bigenda neza muri politike ivyo bikunaniye biha vyansi Ego no musi mwatse ko mu matora y'umukuru w'igihugu muvuga wabaza yuko muba mutinye ko muzo mwase gutagaza amatora ya mbere ko abantu baravuga bati ntango ni yakare icizere mu bacu ko amatora yandi azokurikira mushobora kugatsinda ni nkiki nagomba nakwibutse yuko ata amatora ya mbere n'aya kabiri n'aya gatatu ahari kuko amatora y'umukuru w'igihugu ay'abashinga amateka n'abayobozi ba komine azobera umunsi umwe ni ukuvuga nta matora azokwifuriwasa yandi azobera rimwe uwutsinzwe azotsindwa cyangwa uwutsinda atsinde mugabo ntavuga ngo turatsinzwe ya mbere turatsinzwe n'abakurikira nagomba nsubiremo ndabumvishe neza ko ibi mu kubivuga mu kubishikiriza twarumvirije impanuro z'abanywanyi bavuye mu mitumba yose igihe batubwira bati twe nta ngorane kugira ntitube dusanga haje tuteteguriye neza reka dufate igiti tugikokora amashami haba nihagira nacu ico giti tuzogica mugabo duhere ku mashami no munsi nuko rero vyagenze